Tua hi haosapu in a kaloinu toh Laileng a kaga che hon ahi. Haosapu hi achangseh a cheng ahi in lang ahi. Hilang hi Changpijol kiti chu lang hi ahi in. Lai chu khat chu Dangnomphai ahi. Haosapu. Man a cha hawa ho. Bon la toh jan su. Pakai pedoh jeng Dongsum Baptist Church Mission Department, KBC ho a kitah. Bon hun lai tah hi. Tegang bura hi. Ahi chu. Chu kei loi nu. Tiang le um na mo chu khat sa um a. Tua hi ngaman a kache diu ahitan. Ban nei cha a in vet diu ahi. Tua hi Pathen phatsah ahile nga kaga mat diu ahitan. Langa kaloi teni ache in. Chu ban nei cha nga kimatna. Ban nei cha in vet diu ahitai tua. Guys, tuni phat na hi vadung a kakichep diu ahitan. Keiho thum hi vlog ban nei cha in vet jing diu ahitai. Evangelist ho le pastor ho neh ding nga themkhat beh hijongle kakimat doh khat le tia chu keiho thum hi kakipeh doh uva vadung a kaga che diu ahitai. Pi le ban nei cha vlog ho in vet diu ahitai. Khatvei dingin nanga phat nei tele. Hello, hello, sopite ho, tunia hi chulai Changpijol camp a hung kalsong pastor evangelist ho dinga keiho thum hi ngaman a kache u ahin. Tua hi dynamo fitting abol lai tah ahin. Ti fitting hung chai chai le chulai vadung a hi hung kichep pan diu tai. Tua hi khatvei dingin fitting hung kichai tan. Tua hi lamkai teni hin po han ding kache diu tai. Video hi ana ve jousen iga het diu khat chu like, subscribe nabol cheh diu. Chuteng le share bol thei nu, share bol tin. Comment a jong ilunggel in sei diu ahi ti chu ikihetsah nau le ikitem nau ahi. Ai. Nga ga vet so. Nga, nga. Vadung hoi a. Lamkai ho ding nga kiman e. Nga, nga. Ya. Lai, lai, lai. Lai, lai, lai. De kati vang uvin. Kache thei tapouvin. Lamkai ho kipapi na la la. Ko ki thua tai. Hey. Ti anga hi vang a camera kikap tho tho. Na sa ta. He lum hun an chang a po hi. Dynamo nei pon. Ka go su in. Go hat mama jeng in. Ahivangin go su le vang a hi. Tou thei lou a kache che jeng u hi. Nga po pa jong. Nom e, nom na ka nom e. Ahivang a nung tang i kinam thei thei poi. This is crap. Guys, camera structure chi jeng in a. Go ha dan dan chu. Akichi mo jeng in. Tunia hi. Yo hi. Ngaman a kache u hin. Ngaman lamkai te ani ve mani u. Hei. Ahi chu, adi din kisei le mani. Insa lang sang le mistri hin kei jogali kei dan. Tuni. Head mistri. Anom e, go ju vangin. Ngaman a chi chu nom e. Keiho gel dan a chu. Keiho gel dan a hi. Go ju da le. Kei 20 ve tem na. Ka gel u hin. La, style. Style jat jat bol jeng e la pa hun. Thu e. Khu lei nei na ba sa jeng. Thinglhang nopna ti ho ahi e, ahi e, thinglhang nopna hi. Pherzawl City sung hung lhung kit tauve, guys. Check it out. Mess. Messing. The messing. Na meikhu. Nga na nga hui, guys. Nga na nga. In, Changpizol a dinga minu mantam pen ahitai. Mai na tunu a ko a. Keima dinga jong hapan pen, me tam hon, malcha me. Me jouse jat jat eibolpi u hi ma chunga kipa thu seiyuvin. Mang dam sot jing hen lang. Tu chate a dinga tohna jouse Pathen in phatthei boh jing tahen. Amen. Tuni a hi Mess Commander nu Hevasi in. Tuchung camp a hi ipi a pan ala am ga sei sau te le. Hevasi ipi na la am. Mehon, mehon, ka va tot jong ka to ding. Kipa um e. Pastor ho neh dinga na. Aro. Enge. Pan thei chana na. Pathen lenggam natohna dinga ka pan ding e. Kipa um e, Pathen phattheina boh hen. Nu lam nu. Ma he. Evangelist pi hi. Ipi a pang am, ipi role toh am tuni, tu chunga hi. Hin sei te min le. Chunga hi. Aboi lang langa ka lhai le, ka lhai le. Tui jong ka kha jing ti kani. Tui jong ka khai. Dal me jong ka hon. Kong jong ka sop. Abana hi toh di mong ka toh. Abana YouTube vlog na bol le le ji am. YouTube vlog jong ka bol. Hei. Hiche tu chunga kimanchah nau choka chaksan kitchen ahi e. Lai khu houin. Nom chom e tu chung camp. Mission promoter pu in pi sei nom am. Ga sei sau te tu chung camp a. Tu chung Changpizol hi ni thum program ka nei uvin ginchat sangin anom mong mong jengin thinglhang hi te kilhonin noi langa chu um a le ulpal leng lung jeng a ahin tua hi bu neh jong le hui hi nungin nom a nom jeng e. Program jong Pathen jal a lolhin ding tahsan uve. Kinem e. Nom e khosung mi ho jong nom thei uvin. Kho jong nom e. Chi dei be nom uva, nom dei uva chi. Tua hi ani ni channa. Chungkha an ne. Bol anga he, bol anga he, i jong tu ba vet lel na ba. Bol dan ta ba, bu ne pet, bu ne pet. Hung doh tang. Bun mi hun ho thim mong mong uve. Pa mai. Pathen in phatthei boh hen. Chi, chi, chi. Chi dei nung la la ka sun de o. Ka mit mo mo thot na na. Son pe la la ve. Lel thei dan dan. Chi hi chu ministry dih ta. Tuni Changpijol huhhingna camp bol a kache uva. Tua hi Mongbung toh Molhoi kikah. Chi tuchung camp speaker a eipanpi u Pu Reverend Thongngam ahin. Ama hile loipa Evangelist Obed Lelet ahin. Ama hile Pu Pastor Manja NLBC ahin. Ama hile Golhang Palun. Bana Golhang Lalal. Nunga khu Golhang Pauboi Touthang ahin. Lava ha sa thei lou Pauboi vang vang a. Chi khu hile. Khu. Ama khu le Kamthang Thangboi ahin. Ama khu le Pu Mangboi, Bethany English School Principal ahin. Chu khu le Mai Honi. Hepa koma tou khu.